Baru, Solyu Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Tadi si Sopian ngomong sama gua, si Bunga belum pulang dari kemarin. Iya Pak Haji, saya juga tadi ketemu sama Pak Sopian, suruh nganterin nyariin Bunga ntar siang. Mungkin lagi main ke rumah temennya Mas Pur. Mot, sok tahu lu. Iya lu Mot, gitu-gitu tuh bos lu. Kalau ada apa-apa sama Pak Sopian, bisa-bisa cucian motor itu ditutup. Mbak Tiur. Mbak Yuni, Mbak Tini. Ah, inilah yang aku tak suka. Memangnya ada apa toh Mbak Tiur? Aku ini udah cepet-cepet datang ke sini, malah bututnya tak ada. Itu butut. Sayur. Butut, kenapa kau terlambat? Iya maaf ibu-ibu, tadi soalnya di gang sana tuh ada yang beli, makanya saya jadinya telat. Ya wes, ya wes, ya wes. Yang penting kan bututnya udah dateng toh. Iya, kopi Yan. Terima kasih Pak Haji. Iya. Yan, mulai muka lu sumpek banget. Iya Pak Haji. Iya. Lu masih keingetan bini lu? Bukan Pak Haji, Terus kenapa? Bunga dari kemarin belum pulang. Yan, cari buru-buru. Ntar ada apa-apa. Iya Pak Haji, tapi saya harus ke kampus dulu. Lu bolos aja dulu. Wah, nggak bisa Pak Haji. Nanti saya pulang cepet aja deh. Ya udah jalan sono. Nanti dulu Pak Haji. Kan kopinya belum saya minum. Iya, gue lupa ya. Mah, Papa jalan dulu ya. Iya. Papa hati-hati loh ya. Iya, Mama my love. Papa, Apaan? Minta uang dong Buat apa? buat beli buku tes masuk perguruan tinggi negeri. Mbak Tiur tahu ndak cara bikin kartu anak pandai? Taulah, kartu untuk dapat bantuan tunai dari pemerintah kan? Lah ya itu dia saya mau bikin buat Bagas. Itu kan buat orang miskin Mbak Yuni. Lah, saya udah tahu. Tapi kan lumayan loh Mbak, tiap bulan dapat duit. Mbak Yuni, itu kartu untuk orang miskin, bukan untuk kau. Lah, memangnya kenapa toh? Kau kan mampu, ngapain kau ikut-ikutan? Iya Mbak Yuni, jangan ikut-ikutan pura-pura miskin. Ntar kalau miskin beneran gimana? Elah butut, mbok yo jangan nyumpahin miskin toh. Yo wes, saya ndak jadi bikin kok. Mas Pur, tolongin saya ya cari Bunga. Emang Bunga kemana Pak? Nggak tahu Mas Pur, dari kemarin belum pulang. Maaf Pak Sopian, saya nggak bisa. Saya mau nganterin Sarah kerja. Gak apa-apa Mas Pur, anterin aja Pak Sofiannya. Oh, nggak sekarang kok. Nyarinya nanti siang aja, ya. Oh, kirain sekarang. Oh, tenang aja Mas Pur. Kalau begitu saya ke kampus dulu ya. Ya Pak, Mari. mari. Ya. Naik lagi, nyarinya nggak sekarang. Oh iya. Dah. Ya. Bob, lu kagak kemana-mana kan? Enggak kok. Kalau begitu, tolong bikinin duplikat kunci gua. Udah ketemu kuncinya, Be? Udah, makanya gue nyuruh si Bobby buat bikinin duplikatnya, biar kagak susah kalau hilang. Sekarang, Kong. Ya sekarang, masa tahun depan? Tahun depan, Bob. Sekarang. Kang Tisna. Kang. Lapor, Kang. Ada apa? Ada truk batako nungguin Kang Tisna. Kenapa mesti nungguin saya? Kan kamu bisa nyuruh turunin batakonya, terus dihitung. Sudah, Kang. Masya Allah, Endi, Endi. Kalau sudah ngapain masih nungguin saya? Surat jalannya kan belum ditanda tangan. Bilang atuh dari tadi. Bilang apa? Makasih, Kang. Ya, Eh, ibu-ibu udah kumpul semuanya. Iya Mbak. Mbak Surti, saya boleh nanya? Nanya apa toh, Mbak? Itu loh si Bobi, anaknya Mbak Surti. Apa udah punya kartu anak pandai? Belum. Kenapa toh? Lah itu kan subsidi Mbak buat biaya sekolah. Iya, saya tahu. Tapi saya nggak mau. Lah kenapa toh? Loh, itu kan buat orang miskin. Kita kan nggak perlu ikutan ngambil toh. Betul itu, sudah kau dengarkan Mbak. Kau kan tidak miskin. Ngapain lah kau ikut-ikutan jadi miskin? Iya Mbak, saya kan udah nggak jadi bikin kok. Udah nggak usah turun, langsung aja. Abang haus, nak. Minumnya di pasar aja. Emang apa? Nah buru-buru udah siang, abang juga datangnya telat. Macet. Alasan, dari anak kecil juga Jakarta udah macet. Assalamualaikum, Pak Haji. Iya, ngagetin gua lo. Waalaikumsalam. Biar lebih kaget, buatin saya kopi, Pak Haji. Pur, kalau masalah bikin kopi gue udah biasa. Gue kagak kaget. Bikin kopinya seember cat. Iya, Pur, kalau nggak kira-kira lu. Ya udah kalau gitu segelas aja, Pak Haji. Iya, udah, duduk dah. Tapi hadiah cat ya gelasnya. Iya, kayak muka lu. Emot, lu tahu Bunga nggak pergi kemana? Nggak tahu, Mas Pur. Tadi gue ketemu Pak Sopyan, Pak Sopyan bilang katanya dari kemarin Bunga belum pulang. Emang Bunga kemana? Ya nggak tahu lah, orang gue nanya lu malah lu balik nanya. Piye toh yo yo. Bu, Sarapan, Kang. Ibu. Sarapan mah udah siang atuh, Bu. Tapi kalau makan siang belum waktunya. Makan aja, Kang. Ya, Bu. Pakai telur sama sayur tahu ya. Tunggu sebentar ya. Ya. Maaf, Kang. Dicariin Kang Atang. Masya Allah. Bu! Nasinya di-cancel dulu, Bu. Nah, abang tunggu sini ya. Iya, nah cuma sebentar. Bang, ojek ya? Ya. Anterin saya yuk. Waduh, saya nggak bisa, Mbak. Katanya tukang ojek. Saya lagi nunggu orang. Lah, ngomong dong dari tadi. Ini kopi lu, Pur. Makasih, Pak Haji. Iya. Pur. Tadi si Sopyan ngomong sama gua. Si Bunga belum pulang dari kemarin. Iya, Pak Haji. Saya juga tadi ketemu sama Pak Sopyan, suruh nganterin nyariin Bunga ntar siang. Mungkin lagi main ke rumah temennya, Mas Pur. Mot, sok tahu lu. Iya lu, Mot. Gitu-gitu tuh bos lu. Kalau ada apa-apa sama Pak Sopyan, bisa-bisa cucian motor itu ditutup. Di, kok bawa cucian motor, Mas Pur? Ya iyalah, Mot. Kalau Bunga kenapa-napa, Pak Sopyan tuh nggak bakalan mikirin cucian motor, mikirin Bunga. Di, Mas Pur jangan nakutin dong. Gue juga kemarin mikir kayak gitu. Nganggur lu. Enggak. Ada apa, Mang? Kamu jadi lamaran? Insya Allah, Mang. Jadi 3 hari lagi. Kamu udah beli cincin? Belum. Kenapa belum? Kata orang, nggak pakai cincin juga nggak apa-apa, Mang. Ari kamu kumaha, Tis? Maknya rek lamaran gak tuker cincin. Iya, Mang. Saya juga masih bingung. Ya udah, nanti kamu beli aja. Mamang pinjemin uangnya. Nggak usah, Mang. Nanti.